Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuihni October ni 8, 2025, tlawngkai ni thum zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu ralhrang in do-awknak a let hnih in an fehpi tum. Ramri bom an thlak ruangah mipi tamzet ral an tlan. ARSA thazaang 4000 in AA an do. Donald Trump in Hamas ralrinnak a pe ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Ralhrang in do-awknak a let hnih in an fehpi tum. Ralhrang pawl in open season kan thleng zo ih ruangah leilam ral hmainawknak le vanzam bom thlaknak pawl cu nasa sin ih tuah dingin JOC meeting ih an relcat thu Naypyidaw ralkap lam thuthang hrampi in an sim. Hi thu relcatnak cu October thla thawk pek ah General Kyaw Soe Tint kaihhruaimi JOC, Joint of Command ih an relcatmi a si ih, cuih meeting thu relcatnak vekin vanzam bom thlaknak cu a hlan hnakin a let hnih in kan karhter ding. Cuih tlunah hrilawk hlanah leilam khal in kan sun cia zomi hmunram pawl cu a rang thei bik in lak thei ding hrang hnaṭuan timtuahnak kan neihmi pawl vekin kan fehpi ding. Ralkap sungah nitin an tuahmi JOC meeting pawl cu General Kyaw Soe Tint in a hruai hai. Open season ah vanzam kahnak le leilam do-awknak cu let hnih ih tuah dingin thu relcatnak an tuah zo. Hrilawknak hlanah cang thei bik in khuapi tam deuh lak sal dingin ralkap timtuahnak an thawk zo, tiah Naypyidaw ralkap lam thuthang in an sim. Tufang ah Tibaw khuapi cu do-awknak an tuah rero lai a si ih, Naypyidaw ralkap zung JOC meeting in October thla sungah Tibaw khuapi lak thei dingin thu relcatnak an nei tiah theih a si. CDM ralbawi Zin Zaw cun ralhrang pawl in vanzam dohnak nasa takin an tuah ding ih, kahnak hmun ah hin a manmalmi mekhazaih, parachute telin lamzin phunphun an hmang ding, tiin a rel. A thupi bikmi cu vanzam ṭhatnak, ralkap ṭhatnak pawl khal an hman theih a si. Vanzam a zammi paratrooper le gyrocopter pawl cu vanzam mawngtu vekin felfai tein zirhmi an si lo. Ni rei lo te sung training pek ih an muantermi an si. Anmah hin bikhiahmi cu an nei. Leilam ihsin ralthuam fete le ralthuampi pawl in an kah ahcun hrial theinak caan mal deuh lawng an nei. Asinain hriamhrei ṭhaṭha a nei lomi mipi tamzet an umnak hmun pawl do ding ahcun manmalmi paratrooper le gyrocopter pawl an hmang deuh, tiin ralbawi Zin Zaw cun a sim. Cuih tlunah ralhrang pawl in dohthlengnak tuahtu mipi ralkap pawl ih lak zomi hmunram pawl ah vanzam dohnak pawl an rak tuahmi hi ralhrang control mi hmunram pawl ah mipi pawl ra thawn aw hai sehla, cutin hrilawknak hrangah vote petu an pung sin thei ding ti ruahsannak pawl a tel thei thu a rel bet. Bom thlak dohnak hi hrilawknak a nai deuhdeuh ih an tuah tam deuhdeuh. Ral an do thei lo. Hmunram lawng an lak thei. Hrilawknak an tuah tumnak khuapi pawl ah minung an tam lo. Thuṭhimnak ah Mume, Phekhung, Dimosu le Pharusu pawl zoh tikah minung an tam lo lawlaw. Curuangah mi tampi ral an tlannak hmun himnak lamah an feh ih an tuah. Anmai controlnak hmunram pawl ah bom an thlak ti theih ding a um hrih lo. Cuti a si tikah mipi pawl in bom thlak ding ṭih in anmai controlnak hmunram pawl ah lut dingin ti hrim rori in sualsual le hrokhraw zet ih minung ko dinhmun vekin ka hmu. Lapi zan khalah ringhilh ding zet pakhat a simi cu Monywa peng lawngah an feh ih cutawk hmun ahcun hrilawknak an tuah duh lo nain mipi pawl cu hrilawknak lamah rang hai seh ti deuh vekin an hringhro ih cuih do-awknak lai ah mipi pawl cu an thinphang ih anmai ukhruainak hmunram pawl ah an ra thlen tikah vote petu ding thazaang tam dingin an zuam aw tiin ka ruat, tiah CDM ralbawi Zin Zaw in a sim fiang. Ramri ah bom an thlak ruangah mipi tamzet ral an tlan. Tanintharyi ramṭhen Ṭhawai peng Thailand le Myanmar ramri ih ummi Ṭhikhi hmunram ah ralhrang pawl in Y-12 vanzam thawn 120 mm bom 40 tlun an thlak, tiah KNU MIG Ṭhawai District in thu an suah. Tuihsun October ni 8 zinglam nazi 9 le minit 10 hrawng in an thawk ih Ṭhimu Puaram, Metami khi Ṭhikhi khuasung ah ralhrang pawl in Y-12 vanzam thawn 120 mm bom 40 tlun thlak in an do thu theih a si. Sualsual in ralhrang pawl ih bom thlakmi sungah mipi neihmi inn pawl, thilri pawl le khuasung ih um building hrekkhat khal an siat. Cutin ralhrang pawl ih vanzam bom thlaknak pawl ruangah mipi 300 tlun pawl cu Thailand le Myanmar ramri ket kiang lamah raltlan in beunak an hawl thu, Thailand ralkap lam khal in ramri ket ah hngetkho zetin kilhimnak an lak ih Myanmar raltlan mipi pawl cu Thailand ram lamah luh an siang hrih lo tiin kan thei. Raltlantu pawl hi Thailand le Myanmar ramri ket kiang lamah an tlan hai. Thailand lam cun boruak hngak in an zoh lai. Luh an siang hrih lo tiin kan thei. Hrekkhat cu hramlak ah an tlan. Ralhrang pawl cun leilam khal in ralhmai an nor nain an thleng hrih lo. vanzam ih bom an thlak ruangah an tlanmi a si, tiah Kayin rallam thuthang hrampi in an sim. KNLA le PDF komkhawm ralkap pawl in April thla le June thla sungah Dawei District, Thailand le Myanmar ramri ih ummi Ṭhi Ṭhap Veuha sakhan, Ṭhi Khi ralkap sakhan, Bori ralkap sakhan le Ngayani sakhan, Tukha sakhan telin zatekom ralkap sakhan panga an rak laksak. Tufang ah Tanintharyi ramṭhen Dawei District, Thailand le Myanmar ramri ah Nat Ingtawng sakhan pakhat lawng a tang ih, cuih sakhan khalah ralkap hi 30 le 50 karlak lawng umnak a si. Hi sakhan kan lak thei a si len, Dawei District sung ih Thailand le Myanmar ramri zate in KNLA kaihhruaimi dothlengnak tuahtu ralkap pawl in kan laksak thluh thei ding, tiah Kayin ralram thuthang hrampi in an sim. ARSA thazaang 4000 in AA an do. Yakhai ramkulh Mawngtaw peng pehtlaih awknak ramri ah ARSA hriamkai pawlkom pawl in thazaang 4000 hrawng in hmun tinkim ah darh aw in Arakan Army AA camp pawl le hmunram um mipi pawl parah dan buarternak pawl an tuah, tiah khuami pawl in an sim. ARSA hriamkai pawl cu Bangladesh lam ihsin Yakhai ramkulh Mawngtaw khuapi lamah an lut ih ramri hmatdai 51 ihsin 57 karlak ummi hmun pawl ah a hleice in an cangvai. Dan buartertu ARSA hi thazaang 4000 hrawng an um. Mawngdaw ramri hmatdai 51 ihsin 57 karlak ah AA ralkap camp pawl an do ih hmunram um mipi pawl cu kai tahrat in an that hai. Bangladesh lam ihsin an ra lut. Hmunram um mipi pawl cu khuitawk hmun khalah feh a theih lo. Hramlak khalah kan feh ngam lo. Tlang khalah feh ngam lo dinhmun ah kan um. A hleice in kan ṭih ruang le kan thinphan ruangah a si. ARSA in mipi pawl cu dik lo zet in an kai ih an thah tikah mipi pawl cu thinphang le khuaruahhar zet in kan um, tiah khuami pawl cun an sim. Ramri hmatdai 56 le 57 karlak puai 601 ih um Arakan Army AA ih ramri kilhimnak sakhan le Dungngiu sakhan pawl cu ARSA ralthuam kai pawl in September thla sungah luhcil in an do thu cu AA in an tarlang. Cuih do awknak sungah zin ih an hmuhmi Tamanta khua le Dungngiu khua ih mipi minung 10 pawl cu ARSA hriamkai pawlkom pawl in an kai. Cuih sungah minung paruk an that ih Inchawng khua kiang hramlak ah an hlon. Cuih tlunah ARSA pawl cun palpuah bom tel in bom puah ih donak ruangah kum 9 hrihruai nauhak pakhat le kum 28 hrawng a simi pakhat hriamhma a ngah, tiah theih a si. October ni 5 zanlam nazi 6 hrawngah Mawngtaw peng Letta veng ih kum 9 hrihruai Muslim nauhak pakhat cu ARSA pawl kammi palpuah bom ruangah hriamhma a ngah. Letta veng Basuba khua ih Mamau Salin ih fapa Sidrot nu khal in tualthiang uai sung a leh lai ah ralhrang pawl le ARSA pawl kammi palpuah bom a pal ngah thu khuami hnen in kan thei. Mawngtaw khuapi lak do awknak sungah ralhrang pawl le ARSA hriamkai pawl in palpuah bom an kam. Cuvek in October ni 5 zinglam ah khualtlawngtu minung pathum cu ARSA ralthuam kai pawlkom pawl ih palpuah bom ruangah mi pakhat in hriamhma a ngah. Kum 33 Ku Nai Nai Caw, kum 24 A Ka Awng le kum 28 hrawng a simi Min Ṭhun Awng pawl cu Ṭawngpiu khua ihsin Awng Taya khualam ah thilri phurphah in cycle thawn an feh lai ah ARSA pawl ih bom puah donak an tong. ARSA ralkap sungtel pawl in bom puah ih an do tlunah meithal thawn khal an kap hai ruangah khualtlawngtu mipi pawl cu an tlan. ARSA le RSO pawl in Buti Ṭawng Mawngtaw hmunram ah mipi kai ih an thahnak le kilhimnak camp pawl luhcil ih an do ruangah khuasung um mipi pawl dinhmun in feh sukso ralring dingah AA in forhfialnak an nei. Hmunram um mipi pawl khal in ARSA le RSO pawlkom pawl ih sualsuah cangvaihmi pawl ruangah himnak hrang an thinphang cio ih zalen zet in feh sukso a ngah lo thu local mipi pawl in an sim. Donald Trump in Hamas ralrinnak a pe. Israel le Hamas karlak ih buainak le do awknak thu ah ram hnih karlak ih kahcawlnak um thei ding dinhmun ah an ting zo nain Hamas ralthuam kai pawl cun thusuah dang zianghman an tuah lo tlunah kahcawlnak lungkim lo ding vek ih an um ruangah a pehpar awmi zaten a ranglam in hmalaknak kan nei ding ih Israel le Hamas karlak ah lungkimnak, remdaihnak hrang hmalaknak tuah duh loin Hamas pawl in nuar an neih hrih asile Gaza khuapi sungah thisen a luang sal ding. Khatlam zawngah Gaza khuapi lak do awknak a sosang ding. Hamas ralthuam kai pawl in a mipi pawl an ruah taktak asile kahcawlnak tuah zaang hai seh. Kahcawlnak um thei dingin an khulfung in nuar an neih hrih asile tuihlannak in do awknak a sosang sinsin lo ding timi kan sim thei nawn lo. Hi hmun ihsin Hamas hnenah ralrinnak ka pe duh, tiah President Donald Trump cun Hamas ralthuam kai pawl ralrinnak a pe. Israel ram Prime Minister Benjamin cun tuizak sungah Hamas pawl in ralphawi ih an kaihmi kan mipi pawl thlah zalen dingin lungkim tlangnak kan nei veve. Asinain President Donald Trump ih thusuahmi remdaihnak hrang lungrualnak 20 a telmi thu hrekkhat cu Hamas pawl ih an cohlan thei lo ruangah neta thuruat rel sal a ṭul ko ding, tiah Prime Minister Benjamin cun a sim. Egypt ram ih nomcennak khuapi pakhat a simi Sharm el Sheikh ah President Donald Trump ih remdaihnak hrang thuburmi 20 thawn pehpar aw in lungkim tlangnak a um theinak dingah America, Arab le Islamic ram pawl cun ram hnih palai ṭuan in remdaihnak thu an rel ih Donald Trump ih makpa Jared Kushner khal Egypt ram ah a thleng zo. Nisuah lailitnak President Putin ih mi rinsanmi Steve Wernicke khal Egypt ram ah a thleng ve zo. Hi vek pawl ruangah President Donald Trump cun amai online Truth Social cahmai parah Hamas remdaihnak hrang thuruat relnak ah ramtin palai pawl karlak ih thuruat rel ding cu phur um zetmi a si. October ni 6 sun ah Egypt ram ah tong aw in thuruat relnak kan neihmi ah neta bik lungkimnak timi kan neih theinak dingah thu kan rel tlang. Cuih kan thurelmi cu tuizak sung rori ah phi a suak ko ding. Thurelnak sung ih a rat teltu zaten a ranglam in lungkimnak hmingkheng kan tuah theinak dingah le Hamas ralthuam kai pawl in cuih lungkimnak duh loin sualsuah ih an cangvaih pang asile thinsaunak timi a um nawn lo ding. Gaza khuapi sungah thisen a luang ding ih tuihlan hnakin do awknak a sosang sinsin ding. Hamas ralthuam kai pawl in an lunghaknak hi zawn ih an ṭhum lo asile buainak cu a suak ko ding, tiah President Donald Trump cun a sim. Hamas ralthuam kai pawl in Israel ram luihcil ih an rak do lai ah Israel mipi minung 251 cu ralphaw ah an kai. October ni 7 sun tiangah Gaza khuapi sungah ralphaw ih an kaihmi Israel mipi minung 47 an um lai. Israel ralkap pawl cun Hamas ralthuam kai pawl ih an kaihmi Israel mipi minung 47 sungah minung 25 pawl cu an thi zo, tiah an sim. Remdaihnak hrang thuruat relnak an tuah lai ah le ralphaw ih an kaihmi thlah zalen ding ih hmalaknak an neih rero lai ah Israel ram dinhmun in Gaza khuapi sung ih bom thlak lo dingah America ramdang pehtlaitu Minister Marco Rubio cun October ni 5 sun ah thu a cah nain cuih sun cingah Israel ralkap pawl in Gaza khuapi sung bom an thlak ruangah Hamas ralthuam kai telin minung 20 an thi, tiah Gaza hardamnak hmunpi lam cun an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.